kiobo MCA we wodi ya Nyamaiye bunge ya West Mugirango ime county ya Nyamira bono nigo yatigaire getabwati monto magigayo yorengo mu MCA wensemeyo Elijah Osiemo gosiria obuyima bwaye nakorengana niri chikoria katiba nigo bono bochorio bokebura chikokorekana asegeka egekekere bosyo iri gochora oyora gendererie oburayo bwo gukwana chingaki gose chingaki cyomuyega bwo komoine nyagusira buri tkoregoro ase wodi ya Nyamaiya nigo siasa chiabete chikubwata insekegima adene kubwatkana no yoraire libagerio ryo MCA asegati yabaraye kurasensemo yazimyo na Kenya kwanza barokanete gusanga ebirengerero byabo na kumuitabera na Christopher Osiemo uyore mu muromo abo nyagusirago cyakoira libagerio nigo baburetie abamenyi benseme yo kumubwatia eriabega kugendereria oburayo muri Ketondemo Stephen no roboti urasubikirano Asomoyega bwoko esiko yo mweli yo kabiro mu MCA Nyamaiya ward Elijah Osiemo siasa yobochorio bokebura robeli gwasama tukale bosyo ase ward yutetigiri mayega Ntorigo tigega kuyaega Nyamaiya na kujagera lero ile acting MCA ya Nyamaiya emechane elimu abotebeli cyane nyuma kwaki wantabia kae gaudo da gutwara a commission chikura tigo da korara ila na vera ila na 6 months njibata ngo kubo mukuru ko ngwenyaka nchura teria garabo jawa terina ya kuta kwa MCA paka kae garabo ta kukwana abakwani ao mbatemete gobeke birengereri byabo bene igoro bochorio bwaboke kono bishende yosi kaya tingo na Barangota gono siemorioka. Did the honor of introducing myself. When we got here, still think of correct and the Nyamaiya. And I myself will come with the challenges. I'm waiting though. We are as good as Elijah. Nonye nabo abaraya bange bakisiasa amona baikeranete nigo barochikanete bakomwakire koko momuromo abo nyagusiro moke Chris Osiemo gukora ritengo rya chakire na momuromo abo members of parliament momuromo onje corona rati na abanta bate bangapati mwakiri chikura banga banjire na kadwa kiri Chris chikura family of Osiemo abatangani bamwakirete goko n'ababwatani ba Kenya kwanza ene wako serebuya na intumane jama ya UDA tubato mano ikirisho koko no mugangara tukwe chibeza na musato ndeta reka masakarara ira Nyamaiya ira ene wako serebuya umumuroyo Chris ichenaro ire laisa ine gotogambira Nyamaiya ira laisa ini aye mamboleo na ibuba wadebana ntoba so field candidate ichomo muroyo ndote neremo ta kwa ticket ya UDA ese national treasurer ya UDA nonye nabo abwatani ba Azimio na baraboni go bamwetoko boko Chris Osiemo kulinda selichiko lyokubulia keroge kyo inse kyama kire inse omobwa Azimio ekyama kya UPA gekora una Amos Nyaribo elianyare koba ensemo yabalia barabangi to mtakwana kipati chide komaya na kipati chitayo asante abana yoko na kumaina na abantu bandi bakwa na bakole tikabagende chama ya wengi kwa Nyamira County Assembly ni UPA unasikia so ndio tunashikilia abantu bana bali mu bambe ni certificate ngaho kutumira na ruto ko mu mate ko ta ingo tumira na ndio tunasikia mchozi we support you as a kiama government UPA mwanta boyo na odo tagete kutumira UPA na mmoja tugambe tokoega asingao nonye obotutukanu borase kiombe kya IEBC amaisonsi nigarase kyama Chris Osiemo chikoire ticket yaye asobwa amererio botindi borachikoba gati omobwa Azimio na boria bwa Kenya kwanza karibu mshike mkono juu Kristo kuripoteria Ndizi TV Erietariane Ndemo Steven